Bonjour mesdames et messieurs, le fan de Buja Flavor. This is Bujahit TV, the number one channel of this industry Buja Flavor. Checking out kuri kibaza ndashamuga muri industry Buja Flavor. Nkuko tumutubikora reka tunze dukengurukira Imana hama dusubira dukengurukira mu bakunzi ba Bujahit TV, bakunzi ba Budey. Ni kiganiro ca mbere basha nkoze tumaze kuronga agashimwe novuga tumaze kuronga subscribers igihumbi novuga ibihumbi jana by'aba subscribers kumbere ngire ko ndabashimire cyane wewe wese wagize uruhara kugira ngo dushikane novuga bijya bihumbi jana kuko si byabose kandi abone ko twaje tuba verifier bamva turazwi na YouTube right now mva bimeze neza cyane turabashimira cyane aho muri hose mu muhingo yose wherever you are turabakunda cyane kandi aho twashitse vraiment ni kubganyi ni nguvu ziwanyu kuko hajya twashitse mwebwe ni mwaragize mu ruhara runini cyane kandi tuzobashimira muzokoma mubibona tuzokoma tubashimira kandi turacabifuza kugira ngo tugere no kwindi step kuko hajya ni intango turifuza yuko twoshika no kwindi step Yes, uno musi rero ndakubwira ati ndi kumwe n'umuririmbyi bikora neza cyane naramwumvise afite indirimbo nziza kararimba neza like rero abantu baramenya kandi turifuza yuko mumumenya kuko afite ingabirano nziza cyane kuko ararimba neza cyane afite n'ijwi giza cyane mbego bibaza ko afite ijwi nk'ijyandi bibaza ko aririmba nkandi turaza kumumenya kandi uwo muririmbyi basamajwi asanzwe akora neza cyane muri game kuko ari mu baririmbyi novuga bafise inimero iri hejuru cyane muri babaririmbyi tuvuga ati aba anye tubashire mu ntara ribonye ry'umuziki ndondere araza kutubwira byinshi byereke umuziki wiwe aza kudusigura ko byerekeye nuvuga akazi kiwe kandi reka tuma mukanya aturamutse hanyuma acaramutse nabwo kunzo Bujahit TV ashatubwira n'ibyo agiye gukora n'ibyo agiye gukora bishesha bitandukanye by'abandi basanzwe bakora bite boss sawa zane okay turashima mbabari yambuze byinshi ya nta kibazo ntari kumenga uragwaye uragwaye kidogo ndagwaye urwaye kigama ni secret bro nibanga giwanje ariko araza kugerageza basi siko no ndagerageza kuko ngaha right now tuko turakurikirana n'abantu benshi cyane bo mu mingo yinshi tandukanye sibyo no yego yes right now like je n'ubwa mbere ndakubonye siko nawe nizere ko ari ubwo bwa mbere nibwo bwa mbere turamenya yego ni wavumu zonyibu nzokwibuka ibade ibishoboke yes mbega je litwa gute sindamenya amazina yawe nitwa Benny Boss nawe witwa gute rero Chris Boy kuri kwanza Chris Boy ni izina ry'uburirimbyi izina rindanga mu mwuga wo kuririmba ni izina rigo presenta wewe ryerekana profile yawe mu mwuga wo kuririmba yego niyo kibitangura ariko j'espère sanu kibitangura gusa oya nari narabikunze kuva kare kuva nkiri muto rero buke ko ndabikunda biranzamwo bimbamwe nanje cyandavyisangamo ucuvyisangamo ucuvuga ati Chris Boy ndafise ingabira izina ricarira kuko bivanye n'ukungere nabo nereka impano yanje bagenda barampa support bambwira ati Chris Boy urashoboye nanje bikampa kuhaje bikampa kutacika intege buri gihe naho usanga rimwe na rimwe mu buzima bigoye muga nkihata kugira nshike ku cyumutima ushaka ni benshi cyane batangura umuziki bafise bavuga ati jewe nakunze nkunda kumviriza ujya muririmbyi kuko la plupart y'abakunze umuziki ndundi nga mu Burundi bavuga ati twakunze tumumva Fizo twakunze tumumva Kidumu twakunze tumumva Christophe Matata twakunze tumumva like Sinzi abaririmbyi benshi batandukanye biko bwawe wewe umuririmbyi wisunze cyangwa umuririmbyi novuga avuga ati je yatumye nkunda umuziki no muririmbyi wa muririmbyi yatumye nkunda umuziki kugera n'aya mango kuva nkiri muto yari umuririmbyi yitwa Sadbi umuririmbyi akora umuziki neza bikora neza ateza imbere igihugu cyacu abishishije mu mpano yiwe y'umuziki yes kuba warakunze umuziki biciye ku nzira Sadbi yaciyemwo like yo kuririmba kugira ngo akundishe novuga Burundi abandi batabuzi mu byerekeye ingabirano no mu nzira yo kuririmba urabona yuko uzoshika ku byo yashitseko canke uzorenza ku byo yakoze ndabona imbere nkuko umuntu buri gihe yamagira ivyizigiro kagira hope kuco ashaka gushikako ndabona yuko imbere nzoshobora kuba nkawe
ko ndazi na Sadbi hari vraiment kino kiganiro kakibona avuga ati jewe vraiment ndifuza yuko new generation abantu baririmbye ku bwa jewe ndifuza yuko bazokora ibyejeje ntazoshobora gukora sibyo no aravyifuza nawe nyumva vyifuza ni vyiza gusumba yes reka tubyakire gucyonye ariko rero ubu unye muramaze ko na Sadbi hoka yimubwira ko wakunze muzika ko bwiga oya sindagirirwa amahirwe yo guhura nawe right now birashitse murahuye na Sadbi cyangwa uranusaka ryo kubona na Sadbi ni jambo mubwira canke nikiko mubwira uhuye na Sadbi namubwira ko ndamukunda umufana we ndamukunda kandi ndamufana uramushigikira ndamushigikira ndakurikirana ibikorwa vyiwe buri gihe naho rimwe na rimwe ushobora gusanga bigorana agerageza kumukurikirana uramaze guhura nawe amaso kuyana oya uranamubona amaso kuyana amaso kuyana turamaze guhura tu mugapana oya kubera kenshi mu masho arashobora kugira show nagiyeyo akarengana ari mu mutuga ndonka mwaye kugira ndamuramutse kubera haba hariho abantu benshi sindagirirwa amahirwe ariko twizere yuko ko mwagiye novuga mu mwuga umwe mwagiye guhuzwa n'ikintu kimwe ko bizogenda ndetse byo none ga bro ego right now ufite indirimbo zinga imwe indirimbo yitwa gute I love you iramaze gusohoka yarasohotse kuri YouTube channel yitwa gute Chris Boy konye yes nimba uriko urakurikirana kino kiganiro uri mu Burundi cyangwa mu mahanga wherever you want ukunda cyane kandi akubwira yuko gende kugira subscribe duteze inuvuga impano y'uno musore urumva yuko sindabumvisha ukuntu aririmba ariko ndifuza yuko kuri bwa bumwe kujya nyene mudushigikira natwebwe turifuza yuko n'uwo muhungu mumushigikira mugende kuri YouTube channel yiwe mugire subscribe nakantu gatoye gusa uraklika ko gusa hanyuma ukaba the first mukuza urabona nuvuga indirimbo zivyo naga Chris Boy ego ni YouTube yitwa Chris Boy sivyo none ga bro ego urabasha na Instagram oya kwa nini bro? Unaitwa mjini man. Instagram to me. Si to me. Kwa sababu gani sasa? Sijafikia hiyo level man. Instagram ndio create sasa hivi. Tafuta anaita Chris Boy. Ikiwezekana. Ta create ile. Instagram haiko umenidanga. Nimesahau password. No. Haiko. Haiko kabisa. Instagram. Unatokea maeneo gani? Unavuga ubahe? Mkanyosha. Maana mkanyosha tunafisa ma Instagram maana. Urukura unataka kutupatisha hapana sio kuwapatisha haya ni serious yani wewe unaona kama uwezi kutumia Instagram inawezekana Mungu akinijalia lakini mandazi gituma yagenda shobora gutahura kubera naje miss tumya gitwira haitu yes tumya gitwira utonana wewe upenda Instagram sasa naipenda ila tu iyo opportunity nayo uragi cyangwa uburyo ntabwo uragi bivanye n'uburyo nk'ivyo lakini uko na WhatsApp WhatsApp ndina. Sasa utakuwa na WhatsApp usiku na Instagram acha kuboya man. Wewe uko na Instagram nakaona kukupa sikutongozi. Hapana. Unaogopa? Hapana siogopi. Kuna sasa tofauti na create leo afu tunamfollow Sadbi usinon? No so. Hakuna problem. Hakuna problem kabisa. Yes, unakoresha Facebook aliko? Ego. Facebook yanjitwa Chris Boy. Chris Boy. Ni Chris Boy boy bisigu boy change BWOY. BWOY. Boy. Boy mkijamaiki ariyo boy. Yes, musange kuri Facebook ni page change ni account isanzwe. Ni account isanzwe. Atari page muga na page iriho abashika bayikurikirane yitwa Chris Boy. Gusa cyane ndakoresha Facebook konti yanje ya Facebook. Jewe kuri kino kiganiro ca mbere novuga Chris Boy kuko ugiye novuga muri monde y'abantu bagukurikirana novuga muri monde y'abantu novuga bakunda umuziki kuko ni benshi cyane barako badukurikira kuri umwanya cyifuza gukurikirana sinifuza ko usubira kurisha account sinzi ko binyemereye koreshe page gusa ndabikwemereye nikwandikia ku page usinijibu nikakwandikia ku konti huku nikiona nijibu ndafana bisema mu interview yindi kurikira ni wasora ndiri barafise clip oya ni asora clip renga kurisha kindi kiganiro nshanda bivuga mu kiganiro ego turavyemera ngiye kubihindura ndabikemura kabisa yes bizogenda neza cyane kurumva yuko like numuririmbyi akitangura kandi bizogenda neza cyane kuko mumushigikiye bizogenda vyaguka sibino ga Chris Boy ego yes kuko kandi abantu bagenda bahuzwa n'ibikorwa vya kuko ibikorwa vya urumva ko kozi kuko cyambere umusumenyanya na jewe ujizomenyana n'abandi sibyo no ego ukagashiramo ingufu rero ugakora cyane kugira ngo ushe ku indi step ego kabisa
kesho tufanye interview ndo nikuogope wewe si haiwezekani ila wenda kuogopa inawezekana lakini yes right now rero washite muri studio wasohoye indirimbo like bamaze gusohoka abantu bamaze kuyumva mva bayakira gute bayakira neza kweri abantu kweri bayakira neza jewe ku ruhande rwanje kubusanga duhereranye muri societe bayakira neza nta muntu ndumva avuga indirimbo ngo wapi ngo si wapi kweri indirimbo barayikunda indirimbo iryoshe indirimbo irimo amajambo meza indirimbo ikozwe mu mudiho ugezweho wa none yes ati aje ku bantu banyegereye barayumva neza kandi umuntu wese amaze kuyumva bavuga ati ni indirimbo imeze neza cyane siko no ego imeze neza tuvuga ati feedback muri rusange indirimbo imeze neza ego yes reka tuvyitege like ariko kurundi ruhande je no camvuga ati Chris Boy isikwi kesho unakuwa hit unafanya ngoma moja afu unapotea ya ntivyo baho man ya kweri ni gukora ibikorwa umuntu n'ubu iheze mundi mose umuntu ashira habona yindi ndirimbo yes no gukora dukubitira ko nibindi hejuru sibyo no pana kulala kuna kulala no stop kabisa turavyemera ego afahama ejo hajya ejo ni watera imbere like ndibaza urafise abantu uzoshimira kandi gushika kuno munsi urafise nk'abantu boshimira sibyo no ego premièrement ushimira ubwa mbere Kovis ni umuproducteur mwiza umuproducteur afise umutima wo gufasha ugwaruka rw'igihugu Kovis ni umuntu afise umutima rimwe na rimwe utandukanye n'abandi baproducteur jewe maze kugerageza kwakire neza ego yarazi kuririmba oya ntavyo yarakumvirije aseka ndamwumvirira mu mwanya bako bigoye cyane ivyo bintu ari biragoye kumburika naje sina kuguha ikiganiro utararimba byo warubi shimira rero Kovis ndamushimiye cyane Imana imuhezagire mwongereza imigisha kabisa yes kandi twizere yuko bizogenda neza mbega ni watera imbere igiki wemereye Kovis we turavyemera hakiri kazi we turavyandika ahantu kuko ikiganiro kizovako ni watera imbere tuzobirabe mbega umwemereye iki Kovis kumusezeranya ibintu byongora kuko harige no musezeranya ibintu gasanga sindabishikije gasanga baye nk'icyaha imbere Imana n'abantu numva ariko nizere ko bizogenda neza cyane mu bizomwemera sibyo none bizoba yaronse byose muri byo bi ego yes ariko rero niho genda uko nyene bashe fuka genda tugire basa mu gahogo gato uvuze ko gwari kuraza kugerageza siko none ndagerageza pole Oh my baby, if you come on my way, I promise I will never let you go, baby, cause you the one my heart. Pretty girl go give my love. Umutima wani wewe gusa, eka naundi nifuzi weza kuruta. Uniwe gufajya urubavu rwanje, mwiza wanje no kubura no buwande. Reka nkwitekeza, kuko wandutiye benshi beza. Deluxe nirirenga ekusana yo kwiteke ekusana yo kwiteke Oh baby I love you Oh my baby I love you Oh baby I love Oh my baby I love you Oh baby I love you Oh my baby I love you. murakoze man wallahi huyu ni Satubia na ikap man murafanikiwa na Satbi bro oya brother nambisho kweli oya shangaza wavuka ya uzogire amake turabe ya kweli sima bubezi uri wavuze kuri munyakanyosha je ndo munyakanya Satbi no ava he Satbi mukanyosha uzurabe neza rero uzobaze mutama ko atacu bafanana Satbi sivyo none bro urazi kuririmba man taxi kweli unajua kuimba vraiment like uririmba neza Satbi aririmba neza muri rusange turazi ko ari mu bro abikora neza cyane novuga muri na game ariko araza novuga mu legend novuga abasanzwe bakora ngamo muziki ndoni siko like nawe we ndifuza yuko worenza ahubwo kuvyo yakoze sivyo none ga bro ego ni Chris Boy Chris Boy twitege byinshi kuri Chris Boy sivyo ego ndagushimira cyane bro jambo gatoye kuri Satbi no kajambo gatoye kuri Satbi kweli nuko nomubwira
yuko ndamukunda kandi ndamufana ariwe ni Yespieko mu muziki w'u Burundi rimwe na rimwe tu iyo gira icyakora nanje impano yanje kagira ayigeze kuko ariwe nabwiriye ko n'ubundi ugira kandi urifuza yuko uzokora nibi byo uzosumba ku byo yakoze ndabyifuza dufashijemo kabisa. Yes, urukurumva nuvuga ni new generation ko twiteze nuvuga izindi ngabirano kuko za bihazogera igihe yagarika kuririmba ariko urumva yuko Chris Boy azogera avuga ati Jeffrey makuru kiza bahagarika cenche mbanyaniza hose byaragize ibyo none bro. Ego. Yes, reka twitege byinshi kuri umusore. Genda kuri YouTube channel yiwe ugire subscribe ni Chris Boy. Andika Chris Boy kunuvuga kuri YouTube ugire subscribe no kuri page Facebook yiwe ugire follow na like kugira ngo aronga aba followers benshi hanyuma ibikorwa byiwe bashe kugera kure kugira ngo turebe ko ingabirane yiwe ugera kuri step kugira nawe nyene yaje muri rwa rutundo rw'abarimvyi bakubikora neza navuga muri game. Sibyo bro? Ego. Kuri right now turi nuvuga turi mu rugamba rwo kumenyekanisha ingabirano yawe. Sibyo none gamusaza? Ego kandi murakoze cyane Imana ibahezaye. Yes, rero tuzosubira no gutaha wari kumwe na Beni behind the camera Jumaju professional ntibagire kugira subscribe rero ko turifuza ko twogera kuri 1500. Sibyo none ga jokes. Bye bye.